Haleluya. Kawenze nje. Uphinde wenze nje. Haleluya. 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 Baba, sisi iza ngaphambili sisi. Kwenzeka ntoni apho ngomfundisi? Kwenzeka ntoni apho? Hayi ke, uba kusasetyenzwa akasizukwazi uvala. Yiza sisi wam. Uthi ukhangela le lisenza sonwabe kangaka. Usufikile. Yiyo le Yesu lesenza sonwabe kanje. Khawume kweli altar sisi wam. Sinika chiselwana kaloku. Yiza ndimo phathi pamphlet. Besijafile siyahamba. Funa ukukhumbule lelanga namhlanje kwenzakala empilweni yakho. Mighty Jesus. Nakuba uzokubeka izandla yenza nje ngomthandazo omncane. Simnike chance bazalwane. Azivumele. Ithi Nkosi uJesu. Ngena enhlizweni yami. Ndenze isidalwa esihle. Ngena kum ulungisa impilo yami. Ngiyabonga sendisindisile njengomntwana wakho. Mighty Jesus. Lord, khawusondele. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh no, yeah, Did you finish?